Утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шупашкарти Ильмень тата Янаушек урамӗсене Граждан урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан хупӗҫ. Ку чарӑва пӗр талӑклӑха йышӑнаҫҫӗ. Автомобильсемпе общество транспортне ҫак ҫулсем ҫине ирхи 8 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен кӗртмӗҫ. Аса илтеретпӗр, Граждан урамӗнчи ҫулӑн тӗп юсавӗ пырать. Вӑл 2022 ҫулхи юпа уйӑхӗнчен тӗсӗллӗ. Ҫулла сарма тата шыв юххи тума палӑртнӑран пӑрӑхсене куҫарма тивет. Ҫавӑнпа ҫу каҫипе Граждан урамне темиҫе хутчен те хупнӑччӗ. Анчах халиччен ҫакна канмалли кунсенче тӑваканччӗ. Ыран хупакан лаптӑксене ҫурт картишӗсемпе иртме пулать. Ҫапах та май пулсан хӑвӑр транспортпа унта каймасан лайӑхрах пулӗ.